lama di Bali? Maju udah cukup. Year. Berapa lama melakukan aktivitas ini? I've never done it in Bali. Anda cinta Bali? I love Bali. Anda hormati Bali? Respect Bali. Anda ingin lagi datang ke Bali? I would love to be in Bali. I love Bali. Tambah deket itu. Kalau mau datang ke Bali, hormati nilai-nilai budaya Bali. Sorry. Tidak boleh melakukan ini lagi. Dilarang keras. Harus menghormati budaya Bali dan santun tertib di Bali. Oke? Yeah. Komitmen? Sorry. Oke? Sorry. Kalau tidak disiplin tertib akan ditindak. Oke? Sorry. Thank you. Thank you. Thank you. Would you like to say something?